078 Kenzo. Apa lagi? Wis. Turi putih 109. Menurut Ganesha 105. Hati-hati Om. Wah, nggak ada julukannya guys. Kosong 90 ternyata. Haryanto apa lagi ya? Oke lor, mengawali perjumpaan kita malam ini ya. Sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mania Kaca Belah Channel. Malam ini kita update lagi ya kedatangan dan keberangkatan PO Haryanto dari Terminal Bawen. Sebelumnya jangan lupa untuk subscribe, like, komen, serta share-nya agar channel ini semakin berkembang. Ini sudah masuk Haryanto Kenzo. Tadi itu sudah naik 1 orang penumpang ya. Semoga banyak yang masuk unit Haryanto yang lain. Ini sudah pukul 21.02. Ntar itu masih nungguin apa nggak tahu ya sama agen nih, Mbak agen. Kenzo ini tim mana ya? Tim Wonogiri apa tim Solo ya? Sepertinya tim Solo ini. Oke, Kenzo-nya berangkat. Haryanto 078 Kenzo. Biasanya nanti tim Wonogiri paling malam masuk sini. Semoga saja banyak yang masuk. Oke, masuk lagi Haryanto ini bis kedua ya. Kok menengah-nengah. Ini pukul 21.23, hampir setengah 10 malam. Neng di kemadeke, aduh. Neng di guys. Walah, cuma lewat tok guys. Menurunkan penumpang ya. Apa lagi? Wis. Turi putih 109. Turi putih. Turput. 2 unit aja, yang satu menurunkan penumpang aja guys. Oke, berangkat guys. Haryantonya Turi putih. Ini masih pukul 21.34. Semoga masih ada yang masuk lagi ya. Semoga saja. Masuk lagi Haryanto Ganesha 105. Ini Haryanto tiga-tiganya yang masuk nuansa hitam ungu semua ya. Ganesha, Turi putih. Yang pertama tadi apa ya? Naik 2 orang penumpang guys. Lumayan lah ya, 3 unit. Semoga masuk lagi. Ini masih 21.37.
Bentar guys, masih nunggu apa sih ini, saya kurang tahu nih ya. Yuk berangkat. Nggak tahu ini akan ada yang masuk lagi apa enggak ya. Wah sangar guys. Ganesha 105. Hati-hati om. Semoga ada yang masuk lagi. Pukul 21.38 ini. Pukul 22.52, sudah hampir jam 11 malam ini. Bis terakhir yang masuk ini Haryantonya ya. Oh pergi guys. Mantap. Berapa orang ini yang naik ya? 1, 2 orang saja. Oke, 2 orang saja ya. Ini apa ya? Kayaknya si Rexus ini guys. Malam ini kalau nggak salah 4 unit yang masuk untuk Haryantonya. Ini bis terakhir nih. 2 orang yang naik. Ya berangkat. Ayo guys. Wah, mantap ya, terang banget lampunya guys. Di atas kaca ada lampu nih 2 ini, kayak body dari Morodadi ya. Ya berangkat, ayo. Ayo. Ya berangkat. Wah nggak ada julukannya guys. Kosong 90 ternyata. Oke, dengan berangkatnya HR090 ini saya akhiri ya untuk update PO Haryanto malam ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menyaksikan. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, serta share-nya.
Sekian dulu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.